Ӗҫлемесӗр укҫа кӗмест. Кӑна ачасем те ӑнланаҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫу кунӗсенче нумайӑшӗ ашшӗ-амӑшне пулӑшма тӑрӑшать. Елчӗк районӗнчи ӗҫре пиҫӗхекен ачасемпе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Ҫуллахи каникулта ачасем вӑхӑта кам мӗнле ирттерет. Пӗрисем кану лагерӗнче сывлӑха ҫирӗплетнӗ хушӑра, теприсем ҫанӑ тавӑрсах йӗтемре тӑрӑшаҫҫӗ. Елчӗкри кадетсен ҫиччӗмӗш класӗнче пӗлӳ илекен Илья Терехина итемре пӗр ҫул ҫеҫ мар курма пулать. Шӑрӑх ҫанталӑкра шывра чӑмпӑлтатассине вӑл кӗреҫепе улӑштарнӑ. Ашшӗ-амӑшне пулӑшасси – унӑн тӗп тӗллевӗ. Кунта тырӑ аллатпӑр. И вот ҫав тырне тиесе яратпӑр погрузчикпа. Аттесене пулӑшап, ну, хам пӗчӗкренех укҫа илес килет. Кивӗ Эйпеҫри саккӑрмӗш класа кайма хатӗрленекен Арсений Казаков та ашшӗ-амӑшӗнчен укҫа ыйтса ларасшӑнах мар. Хӑй ӗҫлесе телефон туянасшӑн. Виҫҫӗмӗш ҫул итемре тӑрӑшакан Алексей Панкратовӑн урӑх шухӑшсем. Эпӗ телефон туяннӑ, халь школьный формӑсене туянасшӑн. Пире кунта ӗҫлеме питӗ килӗшет. Тырӑсене паллама вӗренетпӗр. Йывӑрах мар ӗҫсем, веҫ лайӑх. Ял ачисемпе пӗрлех кунта Шупашкартан килнӗ каччӑ тӑрӑшать. Александр Еремеев мӗн пӗчӗкрен каникул вӑхӑтӗнче аслашшӗ-асламӑшӗ патне ҫӳрет. Халӗ вӗсем ҫук пулсан та яла килме пӑрахмасть. Кӑҫал пӗрремӗш хут йӗтемре ӗҫлет. Ӑна тусанлӑ ӗҫ пачах та хӑратмасть. Маска тата куҫлӑх тӑхӑнса тырӑ сӑвӑраҫҫӗ вӗсем. Хула ачине пӑрҫа мӗнле ӳснине, ӑна мӗнле тасатнине куҫпа курни те хавхалантарать. Кавал ялӗнчи йӗтемре тырра типӗтсе хатӗрлекен комплексра пӗтӗмпе те виҫӗ ҫын ҫеҫ ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри – шкул ачи. Унтан машинасене тӑхтара, леренти зара, уна весь механизаци ӗҫлет. Кӗреҫесемпе пӗртте ӗҫлеместпӗр. Пӑрҫана пӗр сехет ытларах тасатмалла. Урпана 30 минут шамекре тасататпӑр. Вара эпир ӑна машинапа тиесе Паллах, шкул ачисем тӑрӑшакан хуҫалӑх ертӳҫисем ачасене йывӑр ӗҫсем хушмаҫҫӗ. Вӑхӑтне илсен те вӗсем аслисенчен сахалтарах этемре пулаҫҫӗ. Чи кирли кунта – ачасене пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарни. Пилӗк авма ӳркенмен ачасем пуласлӑхра хӑйсем вырӑнне тупасси иккӗлентермест. Ӗҫлесе ҫисен ҫӑкӑр та тутлӑраххине, тӑрансан пыл та йӳҫҫине шкулта вӗреннӗ чухнех чухлаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.